Ya, King Code. Kanti ngubani driver wale bhasi? Mr Thickness, usho yiphi ibhasi? Impumalanga Coach. Yebo mkhulu. Kanti driver ngubani? Yekhona. Akuthi ibhasi ibhaliwe. King Well Music. Yo, qala ngesimakwa sakhona ngisigezise ngemkhokha lokuligeke kwemaduku niyamathi ekhoza ngisasentisa nonga nginavalo navisa tomthola ngijolo umbhema senkomazi opposite etiko thula zakwatu ligay ufadi lakho bathi kusala amasakhumbe bafita ngamahoja kusho bangani bakubabotheni masebafuna kungisomba babona manje nginaka bacanga ukuthi mhlambe sajo ngalowatsho wathi uyangifuna futhi ufuna kungifutha sengiligcobisa amafutha mangilifaka uyasutha mangilikhipha uyahuda lova sekucala kunyuka angitalwa msuthu nemzulu mangosuthu ngumkhulu isiphukuphuku mbumbulu tihleso ntalibukubuku angiswingi angithini angigezi mangenagezi angithini angibhebhi nemagezi amabaweli angadoceba kubanda khoze ubukeka ngenamndeni yonke ikru yakho bomaniko nabo CJ boyangsi boking Code lefifa bayingeni angathi ngokuhamba kwesikhathi masebeva kumnandi lo munye wabo utawuthatha bese uzama kusibhaya shaya ngiphulelo mhlathi ngifuna kuduma ngenkani ngibuya kamhlaba uyalingana mina nengadi ngayinathi tisakda sebanikati bathi limnanzi lichorus manje wena udume nga esibheke ibhifu isifake esipasi liphunga lingasavakali ngiyakubona uthatha ama-chance la kimi ngeflow ngeke ucala mangifika ngifaka forward angisingimakhiyo kustart ngiyaphunga ngibhala naphansi wena la kimi ungaqasha usebenze yonke inyanga uqede uholeta imbambo kwenti party back nawe ngidimela inkomasi stand fast babatho nawe lapho usathongathi bongibuka kahle nkabi yami mina ngibhema ihaka gibela nenqa westage mrephu kubha sobhungashi balota kulekelela ngembonile otakumele ucabane namatamelo ayomvuthela malema mina kasilamba kuhlanzela ukuthi ngiyagadla ngesigubhu wena botsheri bakuhlanzela ukuthi ngisame-WhatsApp group sikuthi digital kwakucala lokho kupasa amaduku mhlabe likhalo ngenhlamba bukeni ukaka ngemshubhu cabanga nokusuka esiteni ngiyowela enhloko elifeni lakho uthi nzambama usahleli siwele ngifele lapho ngilobe ngaphula esibalo uthembe emafolowa ngathi ubulelelikazi wafunza kunatha ngelibhansi senza sikhokho la egemini ngakujova ngimalerini bathi angisole ekhayini lokubhoda mina ngetinqindi tongithola ngimegedini satawubona wena genzini nakukhomba mfana kini libhotsho likhona phela la kimi ngiyakora mina ngemshini satawupompa silimanzini mama noyoshoba lebhantshini mina ngiyayifose i-attention thunebhadi bakubida kaParis angaphefumi kungumi wena ngaba ngedi ngoba tindatikendeki cabanga wena esikweleti kuze ugibele iteksi gidi umuntu emathafeni for ukudlala nokulala uqeda ubanjwe diye njengoba ngidisile omele ubuye utobhadara ngoba uyogcina udumile ukhohlwe ngembuya nenkaka. I'm the king in this way ngimumaqhuza kule game I need another challenge angibuya kongcwaba leli game ngimnalo mfana wasepinara ngithanda abantu ngimnale bhara senkomazi ngithanda abantu ngimnalo tsotsi wasebhaptini ngithanda abantu ngithanda abantu lokhu kuxosha ibhifu qede kudasebanika.